Wel, nach sin hir tar aus og mynna lochlan I chi'n hiagoinse. Stwyr hyn y hwyr sy'n beca ach, chanel sy'n jys al lo haast, by barach ac yn cochael sy'n un o lochlan nich marach. Ha, sin ceart ach go mí áisneach seo déidir na haige éiad CBBC alaba agus sin acu bhuaine in nach. Beca nach hilú diach nog over te ken. Dé? Rap lochlan noch. O, mag graag te hannig. Kem ar y bod yn gwsyn ddiolch nach Can you listen? Yn gati cedd! Yng nghoni y sapach, yng nghoni salach, stwgyn môre ach stat. Socri sias, chanel sy'n ffydd. Sy'n yn o lochlan nich ys ha sy'n glan. Sialach o grin sy'n ha ar fias agad. Jymars, jyciatyn, jydyn, jyhynny, wain gaif sy'n ach jyhyn gynny. Chanaw ni ti'r trig, fe sy'n iwn sy'n ach me hi sy'n dwach, be sy'n fedach gyn trwag. Ai. Sy'n edrych Lochlan nich ys ha sy'n glan. Sialach o grin sy'n ha ar fias agad. Sy'n no lochlan nich ys ha sy'n glan. Sialach o grin sy'n ha ar fias agad. Sy'n gilios, Beca, sy'n gilios. Sa'ch chi'n mynd man al y chael. Jyst yn iach i nes. Hapus tafel. Tygyn ma.